Паян воспитательсен тата шкул ҫулне ҫитменнисен тытӑмӗнче ӗҫлекенсен уявӗ. Ӑна патшалӑх шайӗнче 2016-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӗп тӗллевӗ – садиксенче ӗҫлекен педагогсен сумне ӳстересси тата вӗсене хавхалантарасси. Ҫак тӗллевпех ҫӗршывра воспитательсен ӑсталӑх конкурсне йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен чысне унта кӑҫал Куславккари «Звездочка» ача садӗнче ӗҫлекен Галина Жолобова хӳтӗлет. Конкурс Волгоград хулинче иртет. Шупашкарти шкул ҫулне ҫитменнисен 165-мӗш учреждени те професси уявне ҫитӗнӳпе кӗтсе илет. Вӑл Раҫҫейри чи лайӑх ҫӗр садик йышне кӗнӗ. Унта ачасене аталанма мӗнле майсем йӗркеленипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шкул ҫулне ҫитменнисемпе кашни ҫын ӗҫлеме пултараймасть. Ачасене чунтан юратакансем, вӗсемпе пӗр чӗлхе тупма пултаракансем кӑна лайӑх воспитатель пулаҫҫӗ. Фаина Антонова 2000-мӗш ҫултанпа 165-мӗш садикре тӑрӑшать. Пӗрле ӗҫлекенсем те, вӗренекенсем те ӑна тӳрех аван йышӑннӑ. Пуҫлама эп кӗҫӗн воспитательтен пуҫласа кайран ӗнтӗ ачасем хам патне туртӑннине сиссе пӗрле ӗҫлекен воспитательсем тенӗ вӗсем хавхалантарса мана вӗренме кайма тимлерӗҫ. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн эп кайса вӗрентӗм. Малтан Никольский училищине вӗрентӗп терсе, кайран ӗнтӗ заочно тепӗр в университет пирӗн кунта хуларине пӗтерсе. И халь общий ӗнтӗ халь сакӑр ҫул воспитательте тӑрӑшатӑп. Ачасене юрататӑп, вӗсем те ман пата туртӑнаҫҫӗ. Фаина Антонован ушкӑнӗнче 31 ача. Вӗсен халӗ яваплӑ тапхӑр. Ҫитес ҫул шкула кайма хатӗрленеҫҫӗ. Шкула хатӗрлес тесессӗн ӗнтӗ вӗсемпе занятисем, тӗрлӗ-тӗрлӗ занятисем ертсе пыратпӑр, шутлатпӑр, буквӑсем вӗренетпӗр темелле ӗнтӗ. Ҫак профессине суйланӑшӑн пӗрре те ӳкӗнместӗп. Ӗҫӗ килӗшет, ӗҫе савӑнсах килетӗп. Ачасем каясшӑн та мар хӑш-пӗр чухне. Хам, хам йӗри-тавра чупса ҫӳреҫҫӗ темелле ӗнтӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунишӗн уяв ячӗпе ултӑ специалиста Шупашкар администрацийӗн Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех 165-мӗш садик Раҫҫейри чи лайӑх ҫӗр вӗренӳ учрежденийӗ йышне кӗнине пӗлтерчӗҫ. Ҫак чыса кунта ачасене аталанма тивӗҫлӗ майсем йӗркеленнишӗн панӑ. Воспитательсен тӳпи те, паллах, пысӑк. Таисия Гареева пилӗк ҫулта. Вӑл ача садне хаваспах ҫӳрет. Уйрӑмах грамотейка кружока юратать. Унӑн икӗ аппӑшӗ те кунтах пӗлӳ пухнӑ. Халӗ вӗсем шкулта вӗренеҫҫӗ. Илемлӗ, питӗ лайӑх. Ирхине ача вӑранать пӗрремӗш, часрах чупса каять садика. Садикран илсе кайма килнӗ чухне каясшӑн мар. Пирӗн воспитательсем питӗ кӑмӑллӑ, питӗ ӑс-тӑн параканскерсем, питӗ юратакансем ачасене. Тата пирӗн виҫҫӗмӗш хӗрӗн Тасин питӗ вӑйлӑ группа. Пирӗн нумай кружоксем ӑс-тӑн параканскерсем. Уна пилӗк ҫул вӑл уже вулать. 165-мӗш садике 1988 ҫулта хута янӑ. 2015-мӗшӗнче тӗпрен юсанӑ. Халӗ вӑл ҫӗнӗ пек курӑнать. Учрежденире 11 ушкӑн пурӗ 215 ача ҫӳрет. Пилӗкӗшӗ логопед ушкӑнӗ шутланать. Садикре 27 педагог ӗҫлет. Професси уявне кунта яланхи пекех савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ирттерчӗҫ. Воспитательсене ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те саламларӗҫ. Ӑшӑ сӑмахсемлӗ ҫырусене ятарласа хатӗрленӗ ещӗке яма пулчӗ. Питӗ юрататпӑр воспитательсене. Эпир вӗсене ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул тата ӑнӑҫу сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.